Iti agtultuloy ang panangipapaay ti JCQ Ansagay Foundation. Babaen iti panangidadaulo. Dagiti executive producers, ada Mr. Amante Ansagay, ken Mrs. Odette Ansagay, manipod iti Reno, Nevada, USA. Ket aglaplupunusan dagiti agipapaay ti tulong ken suporta. Ada gitoy ket maited kari iti agbalin a recipients wenno agkasapulan ti tulong iti probinsya nga Ilocos Norte. Kalpasan ana irugi daytoy a foundation ket agsasarunon dagiti agipadpadanon ti impormasyon kadagiti kalikagom da ang maipaayan ti tulong maysa ditoyen ti maysa a PWD nga ubing at taga Barangay Aring, Badok, Ilocos Norte. Raisa May, Ano't pilyado? 16. Haan ano't pilyado? Pahinag. Oo. Agbasbasa ka kadi. Unsa? Agbasbasa. Pagbasbasaam. Meron. Okay. Sino ano ti makonam ka din tigda Ma'am Odette kini Sir Amante trakad ado ti tinapay mo pa ini ada pay detoy digiti groceries yo. Anak makonam. Datay? Wen, anak makonam. Duling ko dati, baka naalam ni Maria. Anak makonam nga Roden, anak makonam. Raisa May, thank you. Oo. Agyam-yaman ka kada, sino pagyamanam? Ni Mama. Sino pay? Dangayang tumarit siya ning. Well, so anak ako ng kada Ma'am Odette kini Sir Amante. Siya? Oo. Oo, sir. Opo, salamat! Oo. O, dumawdawat ka niya niya, tagla ko na. Alam mo ta Benson. Nakawala kayo makanayo. Alawin lang. Thank you, Tito, Tita. Thank you, tita. Okay. Alam wala gagayam ken kabsat ni Raisa Pahinag ket taga Barangay Aring, Badok, Ilocos Norte. Retoy ket tinulungan iti JCQ Ansagay Foundation. Nga retoy ket idadaulwan da Sir Amante Ansagay keni Ma'am Odette Ansagay manipod iti Reno, Nevada, USA gagayam kerabsat. So kalpasan nga ada iti nangipadanon kada tayo nga kaso iti sitwasyon ni Raisa gagayam kerabsat ket nagtignay asigod iti biyang ti JCQ Ansagay Foundation team tap na digas ket imay mikinita ti sitwasyon ni baby. So napanagnakan tayo gagayam kerabsat nga sa pulan na iti tulong. Then iti abiyang ti foundation tayo ket nangipaidamet iti tulong gagayem kerabsat. Tinagbalin nga sponsors, iti kadayto nga episode ti JCQ Ansagay Foundation gift giving activity. Ket dagiti agasawa, ada Mr. and Mrs. Pascual Inaya, manipod iti Eva Beach, Hawaii, appearance ti maysa karagiti executive producers ti nasa a foundation, ani Mrs. Odette Ansagay. Gapo itirigat ti panagbiag, ket agkurkurang dagiti naganak ni Raisa May, nga igatangan dagiti kangrunaan nga agas na, adaytoy ket pang maintenance na ti sagsagabaen na sitwasyon ti inna panagbiag. Ano sitwasyon ni baby humanang ni Raisa? Ag-seizure mo ka, sir. Then, numandya ko mapagtumaritat ta, sir. Ag-seizure lahat tanukwan. So kasano ti pasamakan na nukwa? Aji, ag-kiss sir, nga kasta lang kumaday, matay, di kasi lang kumasir, nga kwa di bagina. Madimo no ko nga day agsaon, sir. Oh, hang agree. Madino kon, sir. No, handa nga tubuan di hospital, sir, mading agree. Tubuan na nga umunad, sir. Manong oras nang kasino ka nga? Segunda di panagriing na, sir. Basta nakatubulat tanukwan. So kung doktor dapat nga adala ta maintenance na. One, sir. Oo. Naka-maintenance sila. Iso nga, haan nyo nga baybay anta, numadi nga, ag-maintenance, iso no kadayi, ti pagkalan na nga matayin ko na no ko, sir. Kasi kwa iso na nga, dayi, no agdadlatan, no madimin tumasurvivan, maawa yung tulatang ko na, sir. So dati damage ti brain na? Adda, sir. Okay. Ma-opera pala ko maidi damo na, sir, ng adda nga min kontrata mi nga numadi makapagring isunan, sir. Awan basol ti doktor. Ngam badi mi kinaya, sir. So before nga opera unda dati preparmaan da kanya yun? One, sir. Okay. So
Ano ti may mayat nga suggestions da admin maintenance latan? Yan sir, ag maintenance latan tauray nyo lato DJ sitwasyon na no kasanon ton no anang tawon ti maabo na kunana sir. Okay. So ang hang lifetime dito ko na. Dati tikas lang duration ti hande met ibaga nga jbiag na or ano. Addan tulat ka no kas giant sir nga mapasama kanyanan. Kasi idi lang sir ke ang tablet lang idi intira da. Ngamba di na makaya ko na da isuday di dadakkel da. Namja mo man da ito yan sir no kasanon. Inborn iso na nga kasta. Madi sir. Ano Idi lang nag 3 years old. ano tang pasama kini 3 years ano na? Adda idi day sakit nga meningitis sir. Adu idi kadua na nga naanatay. Nung isa na ka-survive. One sir. Ngam day di kinakwartuan na sir nataningan ti 3 years. Isang kasi nagbalinan na. Okay. Nakita ka na laing iso na. Ano tikas lang isursuro yung kanya na ta bravo, aktibo ti panunot na. Badi mi nga day kum sursuro sir day latag sa uno ko latanukan sir. So nga rebe ka babae mga agdawa ko matitata. Okay. So, tayo mong panagyaman mo, iti abiyang ti family inay, it's Eva Beach, Hawaii, ta nakadado dito inpaayda kanya yung ano. Thank you JCQ Ansangay Foundation family ken Inay family. Ket sapay la kuma ta adupay ti matulungan nyo akas kanyami nga marigrigat. Ni apo ti mangsubat kinasaya at tsu. Sige lang. Aglalalo kada kami nga dati sakripisyo na nga agpampa-maintenance. Thank you. Family Inay and Mang Odette. Sir Amante, thank you. Sapay la kumata ni apo ti mang subsubad ti adadupay nga grasya nga maipaay kada kayo. Ti parang tulong yu kanyami nga marigriga. Thank you. Ken kastamat kanyam sir. Thank you sir. Ano ka dito source of income yung? Awan ay di lang mapang kami makidaalis no ka sir. Ken makigapas agmula lang no ka sir. Isa lang makati obraon. Wan sir. Oo, so dagiting obraon nyo. Makaumanay nga igatang yung maintenance na? Madi nga no ka sir mapan ano ka agpatpatulong DSWD sir. DSWD lawag badok di gino ka papapana sir. Mang tidmit nga sigod na po ngayon. Ag 1 month no ka sir. Hindi itig na. Wan sir. Okay. So panawagang ate dagitay nasaya at iti puso na ta no mabuya detoy interview tayo ken ni Raisa ken Sika adado pa dagitay blessings or maintenance ni baby Raisa. Sapay la kuma ta hala nga day panang tulong yo kanyami. Sapay la kuma ta adun tupay ti maikwayo kada kami kan aglalalo kun dagiti agkasapulan ti agas. Okay. Thanks salamat. Nilakay mo anak asawa na. Ay anak ti anak ti trabaho na. Mapan makigap-gapas sir kun napan nagmula laso mapan agmula laso na sir. Ngumno awan no ka sir ada no ka day construction nga papanan na sir lagi umay mga yab kanya na so lang no ka sir. Itilaksid nga adda iti anayan ni Raisa May, ket maibilang abibo nga ubing, ken adda pay iti talent na ako manta. Napay ita kalang nagparang sinagsapul kang hindi ka man makita himanaw ka himbati nagmay sa noon niya't di mo kinayat unuin ka pinaguray napnapanam ka lang agparang sinagsapul kang hindi ka man makita himanaw ka bati na nga agmay sa no anyat di mo kinayat nuing ka pinagura.
Nagyaman met ti may sa recipient, karigiti nagbalin nga sponsors, ken ti JCQ Ansagay Foundation, iti panakaited, karigiti na duma-duma a groceries kanyana. Manong amante, manang Odette, agyaman na deti intad yung grocery, Uncle Matda, Auntie Betty, kenda kay amin hindi ta auntie, agyaman na pinang payo ka dito yung groceries. Kinagyaman na kiti JCQ Online TV. Thank you very much kari so amin nga tumultulong iti JCQ Ansagay Foundation. Gapuan na nataado digiti intay matultulungan gagayem ken kabsat may sadituyen ni Raisa Pahinag gagayem ken kabsat. So kariti kayat na pa iti tumulong kariti masungsungad pa ing tulungan tayo mga kaibigan. Ipadano nyo lang iti abiyang ti JCQ Ansagay Foundation iti Barangay 6 San Nicolas, Ilocos Norte. Ken mabalin nyo met kontaken dagiti executive producers tayo ada Ma'am Odette ken ni Sir Amante Ansagay iti Reno, Nevada, USA. Gagayem ken kaabsa.